Maw. Tua leh pate ni ah pate thu hilh leuleu ni. Maw. Paten zong pen pate tavuan ci ni. Pate ni tung dita bang letsong ka ngah tam maw ci khong a khuadak phauphau ding zong hi pah lo hi e. Maw. I ngaihsut dingah kei deihsakna hi maw, no i lungsim tawh kituak kei a leng maisak vo. Pate na, pate ni tung ta, ken ta tua zah nei ta, ka kum tua zah pai ta, ka taten a mitkha vuah kei a bangci dan pa in hong mu tam. Maw. Ka tate a lawm a gual khat tawh kithuah leh ka pa in ka neu lai-a tua hong hilh ci a gen ding a om tam. Maw. Oh, papa in pua om ei, papa kiang pai bo. Papa. Papa kiang pai om le. A khe da bul sa ko bo. Ina, a pa ina, ka pa in ka neu lai tua hong hilh, ka pa hong thuhilhna hang ina tua zang thei ing nuntakpih a cih ding om diam, paten ngaihsun ni. I taten zu nene peuh ina mitkha hong mu hiam? I taten a zi khawng a vuavua, i tate a tawngtawng peuh in hong mu kha hiam? Ai kei le i taten thungen den in hong mu hiam? Maw, kei bang ka mitkha ka pa pen lai at a mu den kai ve. Ka pa pen lai at a den nisim, gamtatna khempeuh lai at. Maw, ina, tuni pen, a nu zi pai in sum 5000 keng ina, 4000 zang in 1000 ciahpih kik hi, meh tua teng lei hi. Tuni tua teng hong hawh ina niangtui ki-awm hi cih khawng e, tanpaya tui kibawl hi cih khawng. Ka pa at den, ka pa pen ka mitkha ka muh tua. Maw, tua ciang ka pa hong thuhilh bang, ka pa in bang ci, nek hun man ding, tho hun man ding, lup hun man ding ci. Tua hi leh na cidam ding hong ci. Maw, leitungah siavuante gen man mah hi zong ina, hih ka nek ciang ka gil tua ci, ka ihmut nopnop lo cihte nang le nang kitheng hi nong ci e maw, ka pa hong thuhilh ka nuntakpih. Tua khit ciang ka pa in bang teng thupi sa. Bata hi, ciamma hi, lumu hi, cih dan maw, sipua hi, pinya hi, hih nga teng a man thupi sa mahmah e. Maw, hih nga teng zo leng leitungah pen mi tawh kisia lam lo, nambat khat, bata hi Pasian zahtak ding hi pa. Maw, ciamma hi i cidam nading dena teng, lumu hi, melthei unau kizopna i zawh le hoih. Lumu hi zawh loh ciang zong gensiatna tampi tak om e. Maw, tua khit ciang bang, pinya hi, pilna zong thupi mahmah. No i zawh tantan pilna zong un ci. A tawpna bang, sipua hi. Maw, tua ciang ka pa in pen hih teng thupi sa ina, ka pa kammal. Maw, tua khit ciang bang khat om lai hiam ci a ka pa in, no hong muang mahmah hong pai mi khat pen maw, mawk ciahsak kei un hong ci e. Gentehna mi khat sum leitawi a hong pai ding ina, i inn a hong pai ding haksa mahmah ding. Amau ei 1000 bang leitawi nop ai le, en i neih kei a le 10 ei zong 10 nei zong pia mai ding cih dan e, ka pa in thuhilh ka cih nopna hi ei maw in. Tua dan mah ina pate ina, pate ni tun ciang bang letsong ka ngah tam cih bekbek sang ina, mate, ka kum zong tua zah hi ta a, pate ni kibawl zong tam veipi hi ta a, ka tate ina a mitkha vuah, a khualzinna ahi zong ina, mate, zan a ihmut theih loh ciang a mitkha vuah hong mu ding hi le kei pen koi dan a hong mu tam cih ngaihsun ding. Maw, tua khit ciang ka tate ina si khin hi phial ta leng zong, ai kei le om lohna nei in hi ta leng, mate, thu khawng a gen uh ciang ka pa hong thuhilh cia a gen ding, ken bang thu hilh khin ka hiam cih pen pate a ding thupi mahmah. Pa ahi lai dingte, nu ahi lai dingte a ding, pa ka cihna mun ah zong nu na kibulh ziau leu cin maw. Tuate na, tua pen ngaihsut ding thupi mahmah hi ei maw. I tate muhna mi gen siasia peuh khawng i hi hiam? Maw, kei bang ka nu gen kik leng ka nu a thanuam cih taka thanuam, ka nu na sem kei le a ci na hi mai ko. Mi huang ngawngte khong kong khawhsak thei dia va cin kawkaite khong cem mawng khong ci nge ka nu pen a kizen nge tua dan a kimu e maw. Ina i taten ei koi dan ina a mitkha vong mu tam. I taten ka pan ka nun tua thu hong hilh hong cih ding om hiam? Om nai kei leh kipuah pha ni. Pa ahi lai ding, nu ahi lai dingte a ding zong hih thupi mahmah hi cih maw. Tua tuni na gen nuam hang. Tua hi leh a tawpna ah